9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Paradise is here for us to see. Attraction.